Bilmek istersen kanalından herkese merhaba. Doğa olayları bu yıllarda oldukça arttı. Bu ilginç doğa olaylarının birkaçı da okyanuslarda gerçekleşmekte. Bu videoda sizlere okyanusta gerçekleşen bazı garip olayları derledim. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. 11 Ağustos tarihinde Uruguay'da Punta del Este sahilinde ilginç bir olay yaşandı. Atlantik Okyanusu sahilden tam anlamıyla geri çekildi. Yüzlerce metre suyun geri çekilmesiyle birlikte demirli tekneler karaya oturdu. Uruguay'da yaşanan su çekilmesinin ertesi günü yani 12 Ağustos'ta benzer bir olay daha yaşandı. Brezilya'da gerçekleşen bu olayda Porto Alegre tatil kıyısında sular binlerce metre çekildi. Taramdai plajına sabah koşu yapmaya gelen insanlar resmen şok oldular. Sular kilometrelerce çekilmiş ve kayıklar karaya oturmuş haldeydi. Bilim adamlarına göre su çekilmelerinin göstergesi büyük tsunamiler. Sular çekilip birkaç zaman sonra büyük dalgalar halinde kıyıya vurabileceği söylenmiş ve su çekilmesi yaşanan yerlerde sahilde olanların dikkatli olması söylenmiş. Bilim adamlarının söylediği gerçekleşmiş. 15 Ağustos'ta Pasifik Okyanusu'ndan gelen dev dalgalar sahile şiddetli bir şekilde vurmuş. Söylenenlere göre dalgaların boyutu 5 ve 15 metre arasında değişim göstermiş. Bilim adamları olaydan sonra araştırmalara başlamış ve buna neden olan şeyi bulmaya çalışmış. Onlara göre okyanusun ortasında yaşanan büyük hortumlar suyun çekilmesine neden oluyor. Daha önce Uruguay yakınlarında okyanusta hortumlar gözlenmiş ama boyutları küçük olduğu için sular çekilmemiş. Bunlar söylense de bilim adamları ve diğer araştırmacılar olayı tam olarak açıklayamamışlar. Kutuplardaki buzun erimesi gibi artık bu su çekilme olayları ve tsunami artacak gibi. Bazılarına göre okyanusta bir takım gazlar suyun altında patlıyor ve bu olay gerçekleşiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni açtığımız Facebook sayfasını beğenip bize destek olmayı unutmayın. Facebook sayfasının linkini açıklama kısmında ya da hakkında kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.